Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, mitmung tula at saya talang tinggap ding Sagrada Familia, ing Santo Cristo del Perdon, ing Nuan a Indung Birhen de los Remedios, ing maligayang San Jose keti parokya na ning Mayap a Pastul. Yabe tamu kaniting misa votiva kang San Jose, ing keyang pamaglingap at pamagmasabal, nung makananu na lang dilingap deng mindu, makanyan na katamu mu naman sanang lingapan anting metung a balayan ning Dios, keti king Good Shepherd, lalu na karing kekatamung offerers and mass sponsors kaniting misa, idayu na katamu king nanumang sakit at kapahamakan, lakwas na ngening panaun ning pandemya. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Itangan pu, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan Adarag da ka at sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ginung Dios, king alang angga mung kabiasnan ampon lugud, pinili me Jose, maging esposo ning Nuan a Virgen Maria, indu ning Anak mu. Akamtan mi sana ing kasaupan ding panalangin na king banua, at tamasan mi naman ing kalingapan na keti king yatu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Karing aldo reta, ing amanu ning Ginu miras kang Natan. Munta ka king talasuyu kung i David, at potang miras na ing aldo mu, at painawa na ka kambe da ring kekang pipunpunan, palto kung metung a palipi mu, metung a pekasuli ning kekang katawan, at gawan keng matatag ing keyang kayarian. Ya ing mipanataling metung a bale para king lagyu ku, at papanatilian keng matatag ing keyang tronu king kapilan man. Maging metung kung tata kaya, at ya maging metung yang penganak ku. Ing kekang lahi at ing kekang pamag-ari manatiling matatag kapilan man king arapan ku, at ing kekang trono manatili yang matatag alang kapupusan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ipamalita ku karing sablang dai ing katapatan mu. Ipasiag kung mitmung katyakan, O alang angga, king lugud mu lelangan me ing banua, dapot ing katapatan mu maygit a tibe kesa kaniti. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Ginawa kaming metung a kasunduan, ikeng adua ning kakung pinili. Simpa ku kang David a kakung alipan. Papanatilian ke kapilan man ing kekang lahi, at itatag da ka metung a trono a miral karing sablang dai. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Nganang maus kanaku, ika ing kanakung Ibpa, O Dios. Ika ing bunduk a kuta ning kaligtasan ku. Ing lugud ku kaya papanatilian kung alang likat, at ing kasunduan mi mandatila ya. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Kanuanan da ring makatuknang king pibale-bale mu, daralit king kapurian mu, malapit karing altar mu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob, ya i tata nang Jose, a asawa nang Maria. Kang Maria ya mibait i Jesus, a mayayaus Kristo. Ngeni, anti kening pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na, makatangu neng makiasawa kang Jose. Dapot bayu ra ikuang miyabe, linto yang milamnan na i Maria. Dapot ba king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a asawa na, pablasang tau yang banal, at e ne buring misalbag a kamarinayan king arapan ding tau. Inari na king lub na ing kawanyanan ya mung lihim. Ikua nang ayari king lub na ing daptan a iti, inyang ing anghel ning Ginu pepakit ya keya king metung a paninap, at ngana, Jose, a anak nang David, e ka tatakut tanggap kang Maria antimong asawa mu, uling ing anak a daralan na king atian na, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika, pamelaguan meng Jesus. Pablasang ya ing mangabus karing kabalen na karing kasalanan da. Inyang migising ya i Jose, tiparan na itang inutus na keya ning anghel ning Ginu. Tinggap ampon inuli ne king bale na ing asawa na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Keni pin pu ing kekatamung mumunang misa king pamandalo na ning Sagrada Familia, ya pin ing misa votiva king San Jose. Ini pu ing kekatamung banua a telaga nang Papa Francisco para kaya, at king krusada, miyabe ya pu king banua nang San Jose. Nya pin nung lawen me, Sagrada Familia na la ne pu. Atyu ya ing Indung Birhen, atyu ya i San Jose, at ing karelang pakamalan a anak, ing Santo Cristo del Perdon. Kaluguran kung kapatad, medyu maskup yang kekatamung altar, nya rugu mikawani ne naman i San Jose. Maralas e wari kareng kuwentu keng Biblia, king kekatamung kasalesayan, pane lang miyayabe reng mindu. At balu tamu pu, Joseph played a very vital role, pero malagad miyangakit. Malagad la mu pu deng accounts tungkul keya. Pero atne king karagul a papil a gimpanan. E ya bitasang mewala king bie da deng mindu kaba ning bie na. Nya pin pu manibat nanding abak, ing kanakung pigugunaman, ya pin pu ini, balamu pu ya San Jose, anino re dening adua. Atin ko pung anino? Mikarugang kayu. Ustung ala na kung anino, ne pu. Kaluguran kung kapatad, lawen me, balamu mu, anino ya. He's always in the background. Agyang pung kareng kekatamung biblical accounts, akit tamu pu na Manatabi tasang migsalita i San Jose keng bie da anting Sagrada Familia, pero ngaku pin, he played a very vital role. Maragul yang maragul a papil gimpanan king pamagumpisa na ning kasalesayan na ning kaligtasan para agampanan na ing misyun na ning Ginu tang Jesucristo. Keta pang purmeru, nung balikan tala pu reng infancy narrative, e wari pu, ibait de pamu ing anak na ning nuan a Birhen, pamagkasakit da na. Binyahi na lang San Jose, at karas da pa karin, alang bisang tanggap karela. Kapatad, kasakit na nita, mialdo ya ing kekang makibale, kaybat alang bisang tanggap kekayu. Pero he made sure, agyang ketamu king lalabangan, na makabante yang parati, atsu yang atsu, at penikuanan na, ligtas la parati ding kayang mindu. E pa man pu binang melambat, ining Herodes, gawa ne naman pung eksena, panintunan ne ing anak uling king selos, uling king inggit, kening bayung bait a anak a hari na ning yatu. Anya pin naman king paninap, migsalita ne naman ing Dios kaya king kailangan na lang ilaut kang Herodes, at dela na la pu karin king Ehipto. E binang malagwa ne pu, pero agawa na na naman, aligtas na no na naman, alingapan na no na naman, adayu na no na naman king kapahamakan nang Herodes. They stayed there for a while, ngana, pero pilan ya itang for a while a ita? Nanu ing kabiayan na karin? Makananu nong biayan deng mindu na? So we could just imagine, balamu i San Jose, OFW ya naman pala. Karas na karin, menintunan ya at mengabiayan ya, bang kanita, asustentu na ing pamangailangan da reng mindu. Kaluguran kung kapatad, karin pamu akit mu ne, na ya balamu anino re, rening adua, e bitasang mewala king siping da, dapot e mu pu passive a pangayatsu ing pepalto na, nune a very active and courageous witnessing king keyang pamaging tatang king familia ning Birhen Maria at ning Santo Cristo del Perdon. Kaluguran kung kapatad, o ini ing mumuna tang akit kaya, that he is a father, metung yang tatang a malingap at malugud king familia na, nya pin atsu yang atsu ketang kagulutan na. Pero migit king pangaanino na kang Maria at king Santo Cristo del Perdon, meging anino ne pu ning kaburian na ning Dios. Nung mekatapilan mu, tinubud ne. Nung mekatapilan mu, inutus ne. Atin yang buring gawan, atin neng sariling planu para keng familia na. Bigla, ngata pin keng Kapampangan, mituag ing sabo, ngata mu. Pero ya, balu ne pa muring tuparan at makisanmetung king planu na ning Apung Ginu. Anya pin, he is also the shadow of God, ing anino na ning Dios. King kapamilatan ning kapamintuan na, king kapamilatan ning tapang na, a marap karing miyayaliwang makakontra keng kaligtasan, ikua na lang adalakit ding keyang familia king saup na naman ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, bakit kaya meging anino ne ning Dios i San Jose at dening mindu? Uli na pin ning kayang kapakumbaban. Uli na ning keyang kababan lub. At oy ning importanting dili king kasuyuan. Palage ku pu, alang malyaring makasuyu nung matas ka lub. Makananu kang maging migit pa ketang shadow ka mu, ngana pin. E malyaring mas migit ka kesa ketang maging anino ka kaya. Napansinan yu pu, nung lawen mu ku keni ngeni, yang mataba kung anti ini, ing anino ku malyaring dagul ya kaku. Ali, ne pu, mekad mas malati ya pa keka, uli na nitang, oy, tapin ing tutukyan ketang kapakumbaban na. Ing kekatamu pung hamun kaniting misang botiba kang San Jose, yapin itang makiwangis tamu keya, to be the shadow of God. by being humble and obedient to His will. Mapakumbaba, mababa lub, dapot mapamintu king kaburian na ning Dios. O ining panagkat na kekatamu. Pero kailangan pu, anya meging yang tune, adino na ning Dios, uling pane yang makayarap king sala, pane yang makayarap king sulu, yapin mismu ing Ginung Jesus, yapin mismu ing kapamintuan na king Dios. Nya pansinan yu pu, nung alimbawa, makayarap ku ke sulu, nukarin ya ing anino ku? Ha? Atyu keng gulut, ne pu. Atyu keng gulut ku yan. Pero lawen yu pu, nung ginulut ku ke sulu, nukarin ya ing anino ku? Atyu keng arap. Atin ya naman buring sabian kekatamu yan, na potang itamu tutuki ta king kaburian ning Dios, pagkapilitan tamung marap king sala, marap king sulu, bang kanita ing sabla tuki mu keka. Nya ngana e wari, "Seek ye first the kingdom of God, and everything shall be added unto you." Tuki ngan ing sabla keka. Pero nung gilutan me ing tune sala, ating erapan mu pibandian, erapan mu kasikatan, katanyagan, ing erapan mu ing upaya, ginulut ka keng sulu, at yang makayarap keka ita. At nung makayarap ka karening bage a reni, makagulut ka keng sulu, nanu ing atyu keng arapan ku? Nung ing kanakung alino, ing buring sabian, maralumdum ya ing lakaran ku, ale? Uling makagulut ka king sulu. I San Jose menatili yang makatangad king lupa na ning Dios, ban mamintu at mitmung kababa nang tukyan tuparan ing kaburian na. Anya pin naman ing anino na kenyang gulut, it's always at his back. Uling king kapamilatan na niti, manatili ya ketang keyang pamaging tutu ketang misyun. Yes, he is always in the background, atyu yang atyu king kagulutan da, pero e bitasang mewala karela. E bitasang pinalya ketang misyun a mipagkalub kaya. Inarapan na iti mitmung kababan at mitmung kapamintuan king Dios. Kaniti pung kekatamung misa, o ini ngan nyawaran tang grasya king Apung Ginu, na apakitulad tamu ing sarili tamu kang San Jose, e ta sa kapilan man kakawani at milalako king siping da dening mindu, lalu na king Ginung Jesus, at manatili yang sala tamu, yang makayarap kekatamu, e taya sana kapilan man gugulutan, lakwas na ngening panaun ning krisis, panaun ning pandemya, na ala tang aliwang ayaligan nung e mu ila. Nya pin pu, pasalamat tang maragul anting metung a balayan ning Dios, king pamandalo ra ring Sagrada Familia, mikabayu tamu sanang sikanan, mikabayu tamung tetagan, mikabayu tang kapanayan, pag-asa, king ing sablang a iti, akabiusan ta ngan, at itamu ngan sana kayabe ra, adala ra katamu at adalakit king mas mayap, mas safe, at mas masanting a kabilian. Amen. Amen. Kambe nang San Jose, ing pamuntuk ning banal a familia, aduan tamu ing bendisyun ning Dios para karing sablang familia, lalu na para karing kekatang familia. At ngan pung manalangin, Ibpa, pakiramdaman mu kami. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Kambe nang San Jose a mitmu king tetagan, aduan mi ing sikanan lub manaral king katuliran at katutuan, para king banal a kapulungan ning Dios king meto ketaun. Para kaniti, manalangin tamu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Kambe nang San Jose a mitmu king pamanimbangan, aduan mi ing matulid at tutung kasuyuan karing malda, para karing sablang mamahala king gobyerno, para kaniti, manalangin tamu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Kambe nang San Jose a mitmu king katuliran, aduan mi ing hustisya para karing alang obra, ring magobrang e misuswelduan ustu, at e miririnan karampatan a benepisyu, para kaniti, manalangin tamu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Kambe nang San Jose a mitmu king kapibabatan, aduan mi ing ding pusu mi pane la makasadyang gawa king paobra ning Dios kekami. Para kaniti, manalangin tamu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Kambe nang San Jose a mitmu king katapatan, aduan mi ing pakalulu ning Dios para karing sablang maging alu, ampo karing linub na king kapaynawan ning Dios, lalu na retang miyawa king COVID-19. Para kaniti, manalangin tamu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Mapamakalulung Dios, maging malapit ka kekami antimo nung makananu kang meging malapit kang San Jose, ing esposo ning Nuan a Virgen Maria. Saupan mu kaming sumuyu karing familia mi ampon keka, mitmung tula antimo ya, ban akayabe mi ya king ligaya ning banua, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, ikami sanang ume nang midaun keniting sakrifisyu ning kapurian, saupan da kami sana ring panalangin nang San Jose, ban agampanan mi ing misyun a pigkatiwala mu kekami, uling penibala mi ing Anak mung bugtung king makaibpa nang kalingapan keti king yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Dios a malugud ampon maganaka, at ing paligayan, parangalan, ampon ibansag da kang mitmung kapurian kaniting kapagmasusyan kang San Jose. Ampat tau yang banal a binye mung maging esposo ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, ya ing tapat ampon matalinong talasuyu a penibalan mu king familia mu, ban maging ibpang talauing manlualu king bugtung mung Anak, ing mipangagli king upaya ning Banal a Espiritu, Jesucristong Ginu mi. Para keya ring anghel ampon arkanghel, at ding sablang koro ning banua, pagmasusyan da ing ligaya mu, miyugne la king metung mung tula. Bustan mung miyagum la ring siwala mi king karela, mapakumbabang daralit king kapurian keka. Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mabie ya, i Kristo, i Kristo datang ya. I Kristo mete ya, i Kristo mabie. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, Dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da, iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting kapigaganakan kang Nuan a Jose, ipanlualu me sana ing alang tuknang at malugud mung papanatilian ing kalam mu king kabilugan a banal a kapulungan mu, a masayang magmasusi ngening birian meng masese misan pa king pamangan a inampang mu keya kaniting altar. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamat taya pu ing mabilug a parokya kekayu pu, meging sponsors kaniting misa at offerers, den pung kekatamung alikum kaniting misa, yapin pu ring maging lamak na ning Birhen. Deni pu matipun la king mabilug a Bikariato ning Virgen de los Remedios at i-submit la pu, i-forward la king sakop at ipamie la pu kareng mas mangailangan tamung kapatad keni king arkidiosesis. Kasalukuyan pu, alang tuknang ing uran, anya pin pu dakal no naman deng kapatad tamung mangailangan kasaupan, lakwas na pu reng mialbugan bandang Masantul ampong Macabebe. Anya pin pu karin la miras ding kekatamung inampang a lamak para karela. Sibayu pu, dakal a salamat kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a ligaya ampon tula ra ding sablang banal, bendisyunan na kayung alang kapupusan, ikayung sablang birian nang magmasusi kaniting kabengian. Amen. Milis ya kayu sana king sablang panganib, king kapamilatan ning panalangin da ring banal, lakwas na i San Jose, at mabiasa kayu sanang mibie-bie king kabanalan, king kapamilatan ning alimbawa ra, ba kayung mayakit mabie kasuyuan kapilan man king Dios, ampon karing para yung tau. Amen. At nung akamtan yu na kamberangan karin banua ing tulang alang kapupusan, mipamatula ya sana ing banal a kapulungan, ngening balu na king ding anak na, makayagum la karing anghel ampon banal, king alang anggang kapayapan. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan, agnanagnan tayang ikanta ing himno opisyal. Itangan pu. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang binye tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan miunlad milablab, ing pamikalugud agad milaganap. Sikan taya pu. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Viva Santo Cristo del Perdon! Viva Virgen de los Remedios! Palakpakan tala pu, ipuri ing Dios kapilan man.